Hadani tahuk tei bukuk song sung tini do fani kok channel ni bising tei sini haste tripura ni khoroksa thongkrong sini eba kheba national o kaisa thongmung thongei bini sokat kotorma manmani jeng norok ni bwskango tini phurungmani thangei tongo aboni logi no botabok sini haste o kwrwi wngmani bagui bobai jeng kokduk ni bising tei kheno kwrwngnani jeng tabo asai togoi tongo aboni bagui sabo a borok eba kheba boroni tipra sabo jeng nugui mano sini mangpili rok ni bising tei kwbangma borok a jagao tongo phano bokhoroksa tipra sa wngui bini yago eba kheba bangrao sini tipra sa ni kaisa risarok twijak jeng nugui mano abo baino jeng kha khom haima tongo tamni bagui hingke bo jesek hachalok phano thangtong je jaga phano tongoi thong bokhoroksa tipra sa hnai bini sini mungno rui tongmani bagui je phai sing tabo bobai krangni nai lamsogo takuk angel nono sini to phani kok channel o puila nini bung to jeng saimangkha angel deborma hanai phiaba bo jaga ni ingkha anini sini mung kisa rakhe chanai angke khoi chamba holi abje takai nagale batong tongo masa streaming nai tak 2 years tonga azaga training nai tongmane kajak danang siklana angkai orwo sungnamu sungmani hingke nungto 2 years bisi kenai kai tongkha othumung no teino hingke nini bahaike wansukmung phaika je o thumung bai ang kwrwngnani hinai nang agini simini ni musung jakrok to de tong ba buini nugui nini imang tongmani da bo agini simino sports rok maina rok musung ai pano the fighting sports rok and very interest tongta okay TV rok nukha UFC rok nukha UFC world nugu match rok nugu ya saka omonang kleine musungo nei jongai daga tangke waisha sikang rok to chini notice rok pano chin ha rok pano musa pano gre ante srna rok opportunities rok gre pano nagala na wais gym ka satongo ne khawe za thai paise kata bos kang jago goi thangthani rok kebo support nai eba he kebeng mung oma herok phade phaika kebeng mung noke to financial problems rok phayo support hingke bahike keboni support rok to keboni maya ko jeng simina khalai tonga jo ang to bisi bas balaya ko ba years ko balai se katal ko sin borok ko sai maya ko je youth rong rong sanam so start umje rok gochin borok kepo musung mane kre khaina nango tei phungna nango tei borong boskango sin borok mano yo hayok da tabuk cho chini edisi hapango chini chini sar suhel bobo kabangma sikla rok no teino obo hai thumung kwrang rok no nukhang ke bobo khaba sajago eba kheba phan phaijago tabuk nang edisi hapangni bkhak tei kuno chubachu rok sannani eba kheba borok no kuno koimung to de tong koimung ke to tamung nai baskango kongma tabuk ko ojaga nations khaja next engaging asian bagi mathanai after financial problems of pane kabangma after health block na hakeba chuba chuma hakeba belai jawanta ke nang jatau middle man mani abo ke boma hai middle mangkha nationals ni gama mixed martial arts te abon in gold bo position mangkha position gold get the first time player 70 kg wa wala kha hambai sini takuk angel no jeng mankha hingke chini tripura haste rogo nang phaika hingke nang bai jeng malai nani chaitok nai eba kheba sini edisi hapang rok bo poito khayo borok bo nang bai malai nani musungana tauni bagin khake nang khoroksa sini tripura sa ngai national ni ngai kaisa champion jiti mani bagai aba kha kaplai mani bagai engke
nang arawo je risarok tejak nukmani nang bahai matong je bahai ke muito mani nang abono nini sago abaherok ke tejak ka Kai to risarok ti mama kai to balance tong tong mani. Chin borong no represent khaina musung mani. Chin borong kya bo amti khaya ko. Na kai abono represent kai chin borong no represent kai balance tong tong mano. Chini tipra sarok apro nini ganawo basajak eba khaba tore tongno no sapur dei tongnai rok. Tipra sarok kai khorosaban kare yan etini borok tongo. Maka tu tipra saya Nagaland ni mama. Belai hamba inja takuk no sini no panikok ni bisingti khlaiye nini khorang eba khaba nangbai kok manjulai manmani bagai ang poito khlaio nangbai dotino malai nai tai nangbai dadak sidak makhang bai makhang naisik lai no kok masalai na nai hambai Belai ke hambai.